Mari langit do tano do ari pareandai jala diparbadiai patik palimahon ikon pasangapomu do natorasmu asamartua ho jala liling mangulu di tanon aing Semar pangulahi maroham midahami bugangta jala binahen bugangna malum itahilala Tagibinya hatang dibata turupek epistel di bagasan mingguan ima dan yanet sian Yohanes 4 ayat 14 ayat Dungi na Jesus mengalusi ibana out di botoho basa-basa ni debata jala out itadaho na mangido aik inumon sian ho raolo mangido tu ibana lungi lehon na matuho aik na mangulu tungumbal gamaho asa oputa si Jakob na mangalehon sumuron dihami ibana do manginum martua do akka na tumangihon hatang ni bata jala neopeopsa amin. Opat April 2025 pukul 10 Sekolah Minggu HKBP Kapuksawa Sekolah Minggu HKBP Kapuksawa Goran atau kebakaran amplop pangurupion tapasahak ma di jolo pitu masuk gereja dung sidung parminggota tu inganan naung di parade 07 Dewan-Dewan 07 titik sada Dewan Diakonia Seksi Penilai Panitia Tahun Transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu Naing pasahaton tuhita saluhutna sebagian kegiatan-kegiatan nanaing sipatu paon ni panitia di tahun transformasion amanginang dari tanggal 1 Maret 2025 nok salpu
nunga di patupa launching dohot pelantikan panitia tahun sing dohot pelantikan panitia tahun transformasi 2025 HKBP Pasar bersama. Kami mengundang jemaat untuk ikut serta pada ibadah Paskah bersama Gereja HKBP Pasar Minggu yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 20 April 2025 di ibadah pukul 10.00 WIB. Akhir kata, atas nama panitia kami mohon doa dan dukungan amang inang semuanya. Ayat saya doa ayat doa guna. Tuhan marman kami, Tuhan luasmu, lehonda memitu kami akan hilokokmu. Tuhan Yesus si parmaha iruasmu. Tuhan Yesus si parmaha iruasmu. Tuhan karosa doan nasulurungi sai pada panujunan togu manalilui. Tuhan Yesus si parma pasuruasmu. Tuhan Yesus si parma pasuruasmu. Puriani Tuhata, tatangihum mahatanya debata jamita dihita di mingguta sedarion. Nadienet sian buku opak Musa, manang kitab bilangan, biddu 20 sada, ayat 10 sampai ayat 20. Satu ayat. Elsiani jala marsaro di Obed. Dungi borhak musena sida sian Obed jala marsaro di bona ni dolo Abarim di halongonan todong ni Moab tukak kabicaran. Borhak musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Jeret. Borhak musena sida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon namardalan di halongonan namar haroroan siap partalpahan ni hala Amori ai Arnonido
parbolatan ni Moab, diholak kolang ni Moab dohot Amori. Alan itu baik tersurat di bagasa buku perperangan ni Jehovah, mardonokon Waheb di Supa, dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tole muse hapuasa ni akasunge akan nama baur tukan inganan jalan mardiori mungkin molopola sampai 7 hari dan minum 10 tahun memulus halongonan padang gurun yang sulit untuk menemukan air. Di ujungna namaona kamanginang neng masuk manasida tu tano Kanaan. Dukpei asa gabe tinggal si Musa dan bui masuk tu tanah Kanaan. Jadi tentu modo didok terancam dongulu ni jolma di halongonan alai buiru bangsoi malua sian keterancamani bodo malua hosana sida pola sampai 40 tahun medaleni halongonan ahado mabbaini akamanginang alusna ima debatado naparohon mual tunasida debatado pasu-pasu martangnya kita tu debata mangido rohi ta tu ibana mangido honi asa dipasobbu uasta unang lau hita tu na asing iro nakaning holat debatado mual ni pangurupion di hita nabui pasobbu uastabe dungina padu tona ni debata tu hita marhiti jami taun ima asa tahalat cuma jalata jakkom ma aik na nilehon ni debata tu hita pangurupion na nilehon ni debata tu hita termasuk aik hamoluan ima Yesus Kristus naung nilehon ni debata tu hita bahen haluaun hangoluan ni todita ay molo mauas jolma alana diinum bo aiki asa sobu uasna molo holani pebe nama noton alai ikodo jakonotai Tuhani di tonga-tonga ni nguluta asa sobu uasta asa dapot tita hangoluan asa mangolu todita amangina en ni gudangina dua marhite-hite pamujion marhite-hite parsobau tu Tuhani alai marhite-hite parsobau tu Tuhani alai di bagasan ngulu namarhai baruon hidup yang sudah bertransform rohi tatu ibana mangido pangurupion saya rupa nado hita paluon nama hita lehonon nama di hita hasonangan sian na hasosahan gabe marhasonangan tu duh wasoni debata laho patu pahoni holanido nariko ulah honota ima rohi tatu Tuhani di bagasan ngolu namar hai baruon naparpudi hureni Tuhat so Israel tu debata ala dileu debata aik hangulu tu nasida jadi songoni mana kita kamanginang molobui hita mangulu molohera dang dirita tapuji unang dirita tapuji Aisyah debatado haroroan ni molo bangso Israel marede memuji debata maka tidakon pabuan adilo debatado ai tu nasido banabui nasida medalani halongonan 40 tahun jalan yang masuk tu tanah Kanaan songoni mana kita di tongah-tongah di ngulut tahun melobui pehita mengulu berjuang hidup di Jakarta on unang dirita tapuji Aisyah debatado isudia mangilang tapuji ma debata di tongah-tongah ni ngulutta ai taluk do debata pujion jala tadok ma mauliat itu debata di sudia kadinggan ro di seliling-liling nado asini rohana jadi memang ikut sudok mauliat do hita tu debata ai sudi no ngulut taun sudi pure alani debata do alani panupahion ni debata do tapuji ma debata saliling di ngulutta di bagasa tikyon o basa ni huriat tama
Hulaun maka tidak ko kapersiaw. Tu dua anak ni Huriata, ima si Joshua, songoninang si Nani, merguru khusus dolakon, kelas daring. Jadi di Puka Huriata do kelas daring untuk saya patau mah persaulian dia kana dinggan nasian debata Tuhami. Mia maho Tuhan, tingulu nami be. Mia maho Tuhan, tingulu nami be. Ali debata Jehovah manami, ali debata Jehovah manami. Dia basotanya kunun nami do. Akadungan nami na marsahit kunun nami do. Akadungan nami na marsahit. Nadirawat nuaing di rumah sakit. Imamang humay di ho nasa minggon. Ulang tahu katutubu do ulang tahu parsaripiong. Nasa minggon. Ulang tahu katutubu do ulang tahu parsaripiong. Leho matutong Tuhan. Panugu-nugu tu nasida. Tabay gajang ni umur. Leho las ni roha tu nasida be. Di tahun na baru nati nabami tu nasida. Ali debata Jehovah manami 22. Jemaat Tuhan, mari kita persiapkan hati kita untuk memasuki acara peneguhan sidi. Kita bernyanyi dari buku ND HKBP. Nama luabe sama orang tua atau mewakili kami untuk berdiri. Di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknya lah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkannya terhadap anak-anakmu ini. Karena mereka dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam. Amin. Oke, silakan. Amanat dari firman Tuhan yang berkata demikian. Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya.
hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu kehidupan. Hayatilah. Oke, silakan.